Ti' yano'on ichil u yóox jaatsil, fase 3, le talamil u taasmaj le coronavirus COVID-19o'. Le je'ela' leti'e' tu'ux yaan u noj sajbe'entsilil u k'i'itpajal tuláakal tu'uxe'. Le o'olal ts'o'ok u je'ets'el jejeláas nu'ukbesajil ti'al u je'elsa'al u bin le k'oja'anila'. Beyo' u mola'ayilo'ob toj óolale' ka páajchajak u yáantik tuláakal le k'oja'ano'ob kun béeychajle'. Le nu'ukbesajilo'oba' ku kaxantik u kaláantik u toj óolal yucateco'ob. Jach k k'áatik ka béeykunte'ex yéetel ka p'áatake'ex ta wotoche'ex. Le máax k'a'abéet u jóok'ole' yaan u ts'áaik u pixchi' yéetel wa ku bintik kisbuuts'e' k'a'abéet chéen tu juun. Le ba'alo'ob je'ela' ma' tu páajtal wa ma' u beeta'al. Ti'al u yojéelta'al u láak' wa ba'axe', u jala'achil Yucatane' ts'o'ok u jets'ik jejeláas chíikulil. Tu númeroil 800 982 28 26 ich maaya wa español, ba'ale' le je'ela' chéen uti'al máak tu chíikpajal ti' le coronavirus COVID-19o'. Tu chíikul internet coronavirus.yucatan.gob.mx ti' yaan ich maaya yéetel españoli'. Tu chíikul WhatsApp número 99 92 00 84 89 ich español kun nu'ukbil a t'aan yéetel 99 91 40 66 22 ich maaya. Ti'al a wojéeltik bix yanikech yéetel wa k'a'abéete' t'aanen yéetel jala'achilo'ob ti'al a wáanta'al yo'olal le coronaviruso'. Bey xan tu chíikul Facebook ti' yaan le tu'ux ku páajtal a tsikbal xani'. Le chíikul u k'aaba' Meditoc chéen ti'al u yila'al máax tu chíikpajal ti' le coronaviruso'. Xma' bo'olil yéetel ku páajtal u yéemsa'al ti' teléfono'ob iPhone yéetel tablet yéetel k'a'abéet yaan ti'ob u chíikul sistema Android. K k'áatik ti' máako'ob yaan sajbe'entsilil yóok'olo'ob je'el bix máaxo'ob ch'ija'an, ko'olelo'ob yo'omchaja'an, máako'ob jela'an u páajtalil, máak yaan diabetes ti', talamil yéetel u presión, jach polok, yaan talamil tu puksi'ik'al, máax yaan VIH ti', cáncer, bey xan wa jach ku ts'u'uts'ik chamale', wa ku káajal u chokwilo'obe', ku yu'ubik ka'anano'ob, wa tu tikin sasak' kaalo'obe', xi'iko'ob tu séeblakil tu najil ts'akyaj le yaan naats' ti'e'. Ichil le u jaatsil le pak'be'en k'oja'anil yaniko'ona', u ts'akyajilo'ob u mola'ayil toj óolale' yaan túun u beetik jejeláas xaak'alilo'ob ti'al u yila'al wa máax ti' yaan coronavirus ti' jejeláas kúuchililo'ob. Beyo' ti'al u kaláanta'al u toj óolal yucateco'ob yéetel bey xan ti'al u beeta'al ba'ax k'a'abéet ti'al u suut máak u beet le ba'ax suukan ka'ache'. Le nu'ukbesajil u jets'maj u jala'achil México ku ya'alike' k'a'abéet u beeta'al xaak'alil ti' 10% le máaxo'ob ku tukulta'al yaan ti'ob le k'oja'anilo'. Wey Yucatane' ts'o'ok máan yóok'ol le buka'aj je'elo' tumen tak 20% ts'o'ok u beeta'ali'. Le ikil kun ya'abtal le xaak'alilo'oba' yaan túun u chíikbesik u láak' máako'ob tsa'ayja'an ti' le k'oja'anilo'. Le je'ex xana' yaan u ye'espajal ichil le tsolts'íibilo'ob ku ts'a'abil ojéeltbilo' káajlikil tu beeta'al le meyajilo'ob je'elo'oba'. Wa ku bin u ya'abtal leti'e' xaak'alil u kaláanta'al ma' u páak'al le k'oja'anilo', je'el u páajtal túun u xo'ot'ol tu súutukile' u páak'al xan le k'oja'anilo'. Le je'ela' leti' u tsolts'íibil bejla'e' viernes 22 ti' mayoa'. Bejla'e' chíikpaj 41 u láak' máako'ob tsa'ayak ti' le coronaviruso'. 20 tu kaajil Jo', kantúule' tu kaajil Kanasín, óoxtúule' Chemax, ka'aka'atúule' tu kaajil Acanceh, Hunucmá yéetel Umán, yéetel jujuntúule' tu kaajilo'ob Bokobá, Dzemul, Maxcanú, Oxkutzcab, Seyé, Tekom, Ticul yéetel Tixméhuac. Ts'o'ok u chukik 1378 juntúulul le máaxo'ob tsa'ayak le k'oja'anil ti'o'. 12 juntúulule' táanxel tu'ux u taalo'ob. Ichil le tsolts'íiba' k ts'áaik ojéeltbil bejla'e' úuch seis jump'éelel kíimil. Juntúul ko'olel 53 ja'abo'ob ti', síijnal yéetel kajakbal tu kaajil Acanceh, anchaja'an ti' diabetes yéetel jach polok. Kajakbal ka'ach yéetel óoxtúul máako'ob, mix juntúul páak'ak ti'ob le k'oja'anilo'. Juntúul ko'olel 54 ja'abo'ob ti', Progreso u kaajal, ma' anchaja'an u láak' k'oja'anil ti', le máaxo'ob táakpaj tu yiknalo' ma' xan chíikpajak ti'ob le k'oja'anilo'. U láak' juntúul ko'olel 58 ja'abo'ob ti', Tetiz u kaajal, anchaja'an talamil ti' tu presión, le máaxo'ob kajakbal ka'ach yéetelo' ma' chíikpajak ti'ob xan mixba'ali'. Juntúul xiib 58 ja'ab ti', Jo' u kaajal, mina'an u láak' talamilo'ob ti', kajakbal yéetel juntúul máak ka'achi', tak ti' le súutuka' ma' chíikpajak ti' le k'oja'anilo'. Juntúul xiib 65 ja'abo'ob ti', Sajkaba' u kaajal, tu méek'tankaajil Jóok'aba', anchaja'an ti' talamil tumen jach ku ts'u'uts' chamal yéetel jach polok. Le máaxo'ob táakpaj tu yiknalo' ma' chíikpajak ti'ob le k'oja'anilo'. Juntúul xiib 78 ja'abo'ob ti', síijnal yéetel kajakbal tu kaajil Acanceh, anchaja'an ti' talamil tu presión. Le máak kajakbal ka'ach yéetelo' tak ti' le súutuka' ma' anak talamil ti'. Ts'o'ok u chukik 139 juntúulul le máaxo'ob kíinsa'ak tumen le coronaviruso'. Ichil le 1378 juntúulul máako'ob tsa'ay ti'ob le k'oja'anilo', 882 ts'o'ok u yóolintikubáajo'ob, ma' tu chíikpajal mixba'al ti'ob, ma' tu páajtal u pak'iko'ob xan le k'oja'anilo'. 231 juntúulule' jets'el yaniko'ob, k'ala'ano'ob, tu xak'alta'alo'ob mantats' tumen u ts'akyajilo'ob toj óolal. Bey xan ma' t'ubuk ti'ob le k'oja'anilo'. 126 juntúulul le k'oja'ano'obo' ti' yano'ob hospitale', k'ala'ano'ob yéetel ma' je'el máaxak u páajtal u yokol iliko'obe'. U ja'abil túun le máaxo'ob k'oja'ano'obo' ti' yaan ichil kamp'éel winal tak 94 ja'ab ti'obe'. Le cama u jets'a'an ti'al u ts'a'abal leti'e' k'oja'ano'ob ti' le COVID-19 Yucatano' ts'o'ok túun u chu'upul tak 22%. Ka'alikile' leti'e' túune' cama xan jets'a'an uti'al u ts'a'abal le máako'ob jach ts'o'ok u t'u'ubul ti'ob le k'oja'anilo' ts'o'ok u chu'upul 26%. Beyo' le bey jets'a'ani' tumen u mola'ayil toj óolal. Sáansamal yaan k jeel túumbenkuntik le péektsila' ti' le chíikulil je'ela'. Tele Yucatán te informa de lunes a viernes, 3 de la tarde, con Livden Ojeda.